Buenos días, doctor. El día de hoy presentaremos el abecedario en aymara. A. Chi. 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 I. U. Ka. Kha. K'a. La. Lla. Ma. Na. Ña. Pi. Phi. P'i. K'o. Kho. K'o. Ra. Sa. Ti. T'i. Ti. U. Wa. Je. Ya. Saya. Jiltayri. El abecedario está compuesto por 26 consonantes.